ถ้ารู้จักก่อนนั้นพ่อผมอาจจะยัง Please continue transfer factor. That will keep you alive. นะครับบริโภค transfer factor ต่อไปครับมันจะทำให้คุณมีชีวิต You know what's the number one carcinogen for lung cancer? รู้ไหมว่าสารก่อมะเร็งอันดับหนึ่งของมะเร็งปอดคืออะไร Yes, you are correct. คือบุหรี่ครับ In the Philippines, it's only in our city, Davao City, that there is no smoking everywhere. นะครับในฟิลิปปินส์ตอนนี้มีที่ดาวเท่านั้นที่ไม่มีพื้นที่สูบบุหรี่เลย Yes, in Davao City, it's 1.5 hours south of Manila. ดาวซิตี้ประมาณชั่วโมงครึ่งทางใต้ของกรุง Our mayor is very strict. No smoking everywhere. นายกเทศมนตรีห้ามสูบบุหรี่ในทุกที่ในเมือง And you don't believe me. We don't have fireworks even at Christmas. คุณไม่เชื่อผมเลยว่าในแม้กระทั่งช่วงคริสต์มาสเนี่ยการจุดพลุก็ยังไม่ให้จุด And recently, the mayor said there is speed limit within the city. นะครับตอนนี้ในเมืองนี้ก็มี speed limit ด้วยจำกัดความเร็ว Everybody's driving at 30 kilometers per hour. ทุกคนขับรถด้วยความเร็วที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วกว่ากรุงเทพอีกนะ Yes, that's true. We're just like driving like a funeral car, very ครับ slow. เหมือนขับรถขนศพนะครับช้าๆแต่กรุงเทพนี่เรารถไม่เคลื่อน If there's a fun run, people running is even faster than us. นะครับเวลาคนออกไปเดินวิ่งตอนนี้มันอาจจะเร็วกว่าขับรถอีก But it's a very nice city. If you have a chance, please visit Davao City. แต่เป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับที่มีโอกาสไปเที่ยวดาว And even head and neck cancer. นะครับมะเร็งที่ศีรษะที่คอ Is goiter very common here? นะครับโรคคอหอยพอกตอนนี้ยังมีเป็นกันบ้างไหมมีน้อย very little Very little. Probably it's in your genetic. Filipinos, very common. They say it's due to lack of iodine. นะครับคนฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นกันมากเพราะว่าขาดไอโอดีน But I don't believe it. Iodine comes from seafood. We have lots of seafood in the ฟิ Philippines. ลิปปินส์นี่ล้อมรอบไปด้วยทะเลมีเกาะ 3,000 เกาะมันจะขาดไอโอดีนไปได้ยังไง I believe it's probably autoimmune in our country. ผมคิดว่ามันเกิดจากปัญหาโรคอัลโตอิมมูนมากกว่า But if you leave that behind, just like the lady who swallowed an egg, แต่ถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้เหมือนคนที่กลืนไข่ไว้เนี่ย you leave it behind, there's a daughter tumor in the head. ถ้าทิ้งเอาไว้มันก็จะมีการเกิดขึ้นของเนื้องอกที่อื่น It's better to grow another one so that you can feed the mouse. มันจะให้ดีให้มันงอกอีกข้างจะได้สามารถ Just kidding. This is study conducted by doctors on stage 4 cancer patients. นี่ก็เป็นการศึกษาที่แพทย์ได้ดำเนินการกับผู้ป่วยมะเร็งขั้นที่ What do you mean by stage 4? 4 หมายความว่าไงครับผู้ป่วยมะเร็งขั้นที่ Almost 4 มันก็เหลือขั้นที่ 5 และส่วน 7 วัน On the average, they have 3 months to 6 months to live. ส่วนใหญ่จะมีเวลาเหลือประมาณ 3-6 เดือนเท่านั้นเองชีวิต But I, as doctor, I never tell them how long they have to live. I am not God to tell them when their life is out. ในฐานะแพทย์เนี่ยผมไม่บอกพวกเขาหรอกครับว่าเขาเหลือเวลาจะมีชีวิตอยู่ But ได้ according to study, it's 3 months to 6 months when you're in stage 4. นะครับตามข้อสถิติที่เก็บมาเนี่ยคุณมีเวลา 3-6 เดือนถ้าคุณขั้นที่ 4 แล้ว But doctor gave them transfer factor plus แต่แพทย์ก็จะจ่าย transfer factor plus ให้ result. ผลก็คือ After 6 months, meaning everybody should have died after 6 months, 16 out of 20 were still living. 80% were still living after 6 months. หลังจาก 6 เดือนเราพบว่า 16 จาก 20 คนหรือ180 ของผู้ป่วยที่เข้าสู่กระบวนการทดสอบเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ Ladies and gentlemen, this is a secret why my stage 4 cancer patients live longer. นี่ก็คือเคล็ดลับว่าทำไมผู้ป่วยมะเร็งขั้นที่ 4 ของผมยังมีชีวิตอยู่ได้ยืนยาวกว่า It doesn't mean that if you take transfer factor, you will live forever. มันหมายความว่าถ้าคุณใช้ transfer factor คุณจะมีชีวิตอยู่ชั่วนิรันดร์นะครับ Everybody dies. ทุกคนก็ต้องตายวันใดวันหนึ่ง But with transfer factor on stage 4 cancer patients, they live longer with a better quality of life. แต่ถ้าผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งและบริโภค transfer factor เนี่ยชีวิตเขาจะยืดยาวขึ้น และคุณภาพชีวิตเขาก็จะดีขึ้น Anybody with diabetes here? มีใครเป็นเบาหวานไหมครับในนี้ Yes, you're very prone to infection. นะครับเพราะฉะนั้นคนเป็นเบาหวานเนี่ยจะมีการติดเชื้อได้ง่าย And if you have infection of the leg, you have chop, chop, chop. ถ้าคุณมีการติดเชื้อมีแผลที่เรื้อรังที่ขาเนี่ยก็จะถูกตัดออกไปทีละ The treatment here is transfer factor plus for the infection. สิ่งที่เราให้ก็คือ transfer factor plus เพื่อป้องกันการติดเชื้อ And do you know that we have a targeted product
it might not be available in Thailand. In the Philippines, we have Glucoach, but you can order it in the internet. So I give Glucoach plus transfer factor plus for my diabetic patients. เรามีผลิตภัณฑ์ที่จำเพาะเจาะจงสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานคือกลูโคชซึ่งเมืองไทยยังไม่มานะครับต้องถามทางบริษัทว่าจะมาเมื่อไหร่แต่สำหรับเขาเองในฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็จะจ่ายกลูโคชให้ผู้ป่วยด้วย So after 3 weeks, this patient's foot lesion got healed. นะครับหลังจาก3 สัปดาห์แผลเรื้อรังเนี่ยมันก็เริ่มที่จะหายดีขึ้น Is our hot water ready? นะครับหัวใจเราพร้อมไหมน้ำร้อนพร้อมหรือยังครับน้ำร้อนมันจะ just checking well Boiling. I want the boiling. Do you know this magic already? เคยเห็นการทดลองนี้หรือยังครับ Okay. So BioEFA is our essential fatty acid. นะครับไบโอเอฟเอก็คือเป็น essential fatty acid Essential fatty acid meaning your body needs this oil, but your body cannot produce it. So you have to get it from external sources. นะครับ essential fatty acid หมายความว่าร่างกายเราต้องการมันแต่ว่ามันผลิตเองไม่ได้เราต้องการจากแหล่งภายนอกเราต้องหามาจากแหล่งภายนอก Can I use my cup instead? ขอใช้ถ้วยทดแทนได้ไหมนี่แหละถ้วย This is wrong. Okay, this might be good enough. So, the good fat are sources coming from fish, such as salmon. ไขมันดีนี่นะครับมาจากแหล่งจากเช่นปลาเนื้อปลา Who's fond of burgers and French ใคร fries? เป็นแฟนของการกินเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายนั่น These are the non-essential fat that you take in, นี่เป็นไขมันที่ไม่จำเป็นที่เราบริโภค because these are saturated fat. เรียกว่าเป็นไขมันอิ่มตัวนะครับ And what is bad if you take this one? แล้วถ้าคุณทานอันนี้จะไม่ดีอะไรเลยเนี่ย Butter, cookies, and cakes. นะครับเนยคุกกี้กับเค้กของเรา These are the harmful or the trans fat. นี่ก็คือไขมันที่เป็นอันตรายสิ่งที่เราเรียกว่า trans fat นั่นเอง So the sources of fat in our BioEFA comes from the fish oil, salmon, because it contains omega-3 EPA. นะครับไขมันจำเป็นของเรานี่มันมาจากแหล่งที่เป็นปลาอย่างเช่นโอเมก้า 3 The second source is the borage oil coming from the star flower. Look at the flower, it looks like a star, giving us the omega-6 แหล่ง GLA. ที่2คือ borage oil นะครับให้โอเมก้า 6 กับเรา Next is the flaxseed oil with omega-3, 6, 9. นะครับอีกอันก็คือ flaxseed นะครับมีทั้งโอเมก้า 3 6 และ 9 And of course, the sunflower oil giving us CLA. น้ำมันดอกทานตะวันก็ให้ CLA กับเรา The function of this, it gives diabetics better and improved vision. นะครับสิ่งที่มันมีผลกับเราก็คือทำให้ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยมีสายตาดีขึ้น If you're diabetic, you would experience peripheral neuropathy, which is numbness in your hands and feet. นะครับถ้าเราเป็นคนเป็นเบาหวานเนี่ยมันก็ชาตามปลายมือปลายเท้านะ Please take BioEFA because it improves peripheral neuropathy. ก็ทานไบโอเอฟเอซ่ามันจะช่วยให้การชาปลายมือปลายเท้าเรา It also decreases uncontrolled cell growth in cancer. มันจะช่วยลดการเติบโตอย่างไร้การควบคุมของเซลล์อย่างเช่นมะเร็ง And it slows the aging process of your skin. So you have beautiful skin. มันช่วยชะลอความชราของผิวนะครับ It also inhibits the bacteria H. pylori in gastric ulcers. นะครับมันก็ช่วยยับยั้ง H. pylori กับ gastric cancer So it is anti-inflammatory for blood clotting and for fertility in males. ต้านการอักเสบนะครับสลายริ่มเลือดแล้วก็ช่วยเพิ่มความสามารถในการ It reverses and prevents obesity, reduces the craving for fat and fatty foods, increases thermogenesis. มันช่วยและป้องกันการโรคอ้วนนะครับแล้วก็ลดความอยากอาหารและอาหารที่เต็มไปด้วยไขมัน And of course, it lowers cholesterol and triglyceride. แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์ How do you think it can lower the cholesterol and triglyceride, the fat within our body? คุณคิดว่ามันจะลดคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ไขมันที่อยู่ในร่างกายเราอย่างไร So I usually give this demo. เดี๋ยวผมจะทำการสาธิตในเรื่องนี้ให้ดู So if you want to demonstrate, always use ถ้า hot ต้องการจะสา water. ธิตนะครับใช้น้ำร้อนๆเลย And then
You cut off the แล้วก็ capsule เอา from แคปซูล IFA. TFA นะครับแคปซูลแล้วบีบลงไปในน้ำร้อนนะครับจะเห็นได้ว่าถ้วยโฟมเนี่ยละลายแล้ว If it melts the styrofoam, how much more it can melt the cholesterol and triglyceride in your body. ถ้ามันสามารถละลายโฟมได้มันจะละลายไขมันและคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ I told you if you use hot water in less than 10 seconds, it melts away the fat. นะครับถ้าเราใช้น้ำร้อนเนี่ยในเวลาไม่ถึง10 นาทีมันจะละลายไขมันออกไปจนสิ้น It takes longer if you use the cold water. ถ้าใช้น้ำเย็นมันจะใช้เวลานานกว่านี้ So remember, Bio-EFA melts away the fat within your body. ดังนั้นอย่าลืมนะครับ BioFA ช่วยละลายไขมันที่อยู่ในร่างกาย That's the best product we have. นั่นก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดี So again, another rare disease, ulcerative colitis or Crohn's disease, the oral manifestation. นี่ก็เป็นอีกหลักฐานหนึ่งครับโรคโครนดิซีสเกิดที่บริเวณปาก And imagine just after 1 month, she's now beautiful. ในเวลาเพียง1 เดือนนะครับจากแผลที่น่ากลัวอย่างนั้นตอนนี้เป็นเด็กที่น่ารักมาก1 เดือนเท่านั้นเอง Ulcerative colitis or Crohn's disease is an autoimmune disease. โครนดิซีสหรือ ulcerative colitis เนี่ยมันเป็น autoimmune disease นะครับ And again, infection of the hand. นะครับการติดเชื้อที่มือ If left untreated, chop, chop, chop. ถ้าเราไม่ได้มีการรักษาเนี่ยก็จะต้องตัดคิ้วเรา And in just 1.5 months, healed. ภายใน1 เดือนครึ่งนี้ก็ได้รับการรักษาจนหายดี Who has chicken pox here? Who ใคร had เป็นอยู่ที่ chicken สาย pox บ้าง here? ใครกันเป็นบ้าง You had chicken. Oh, many of you. Do you have chicken pox the second time around? เรามีเป็นที่สุวิสัยครั้งที่2ไหม Only once. เป็นครั้งเดียวเนาะ The second time you will be attacked by the cousin, which is herpes zoster or shingles. นะครับครั้งที่2นี่เราก็จะเจอกับญาติพี่น้องกันมันคือชิงก็คือพวก It's caused by the virus and it usually affects one dermatome. It's very painful. นะครับก็ไอ้พวกนี้มันก็เป็นมาจากเชื้อไวรัสนะครับค่อนข้างจะเจ็บปวดพอสมควร In just 4 days, she's healed. ในเพียง4 วันเท่านั้นหลังจากทานนี่เธอหาย Again, severe infection after transfer factor cured. หลังจากได้ทานโซแฟกเตอร์แผลก็หายดี Again, before and และ after. หลังนะครับ I have patients who are in ICU. ผมมีผู้ป่วยที่อยู่ในห้อง ICU Do you have patients or friends who have been admitted in ICU? เรามีผู้ป่วยและมีเพื่อนที่อยู่ในห้อง ICU ไม่เคยเข้า Very expensive, แพงบริกรรม especially if you need respirator, นะครับถ้าเราต้องมีเครื่องช่วยหายใจด้วยนะครับ respirator machine. นะครับมีเครื่องช่วยหายใจต่างๆเนี่ย Plus, there's a tube in the nose มี for ท่อ the. สอดเข้าไปในจมูกช่วยหายใจ Plus, several doctors taking care of your แล้ว patients. ก็หมอแต่ละคนก็เดินมาพยักหน้าทีละ500 That's true, right? But my patient, after referred to me, I just gave transfer factor high dose. After 3 days, out of ICU. นะครับผู้ป่วยผมเนี่ยหลังจากที่ได้รับการแนะนำให้ผมแนะนำให้ทานทรานสเฟอร์แฟกเตอร์ 3-4 วันก็ออกจากห้อง ICU But you also administer the medicine that the doctor is in hospital. Okay, the secret is, what if your doctor doesn't believe in transfer factor? How are you going to give transfer factor to your patients เคล็ดลับก็ when คื the อว่า doctor doesn't believe in transfer factor at all? คุณจะให้ transfer factor กับญาติคุณผู้ป่วยคุณเพื่อนคุณยังไง ถ้าหมอที่โรงพยาบาลไม่เชื่อในผลลัพธ์ของ transfer factor Good thing if your doctor is Dr. Tan who will prescribe it to your patients. โชคดีถ้าคุณหมอของคุณคือดรตันคนจะเป็นคนจ่ายให้เอง But a lot of doctors without experience in transfer factor wouldn't prescribe it. แต่หมอจำนวนมากที่ไม่มีประสบการณ์กับ transfer factor จะไม่ยอมจ่าย
I'll teach you a secret how you can administer transfer factor to these ICU patient in which your doctor doesn't believe in transfer factor. เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการว่าเราจะให้ transfer factor กับผู้ป่วยเหล่านี้ยังไงในเมื่อหมอของเขาไม่เชื่อใน transfer factor I'll tell you later. เดี๋ยวคุณบอก To keep you in suspense. ให้คุณรอสักนิดหนึ่ง You want it now or later? อยากได้ตอนนี้เลยไหมครับ coffee break Coffee break. In a while, I'm about to finish. เดี๋ยวเกือบจบแล้วเกือบจบแล้ว Is there a side effect for transfer factor? มีผลข้างเคียงกับการใช้ transfer factor ไหมครับ Anybody experiencing side effect of transfer factor? ใครเคยเจอปัญหาผลข้างเคียงจากการใช้ transfer factor ไหม If you drink milk, is there transfer factor? มันมีดื่ม Is there side effect? ดื่มนมเข้าไปมันมี transfer factor มีผล There is no side effect for transfer factor, ไม่มีผลข้างเคียงของ transfer but factor there is a reaction. แต่มันมีปฏิกิริยา That is what we call Herxheimer reaction, feeling worse before feeling better. นั่นก็คือเราเรียกว่า Herxheimer reaction ก็คือรู้สึกแย่ก่อนที่จะรู้สึกดีขึ้น The other names are JHR, Herxheimer reaction, Hertz reaction, Hertz detox reaction, Diop syndrome, and the layman term is healing crisis. นะครับมันมีชื่อเรียกหลาย ๆ อย่างด้วยกันแต่คนที่ชื่อที่เรามักจะเป็นที่รู้จักคือ healing crisis Transfer factor is not a drug, not a vitamin.